Atong tapuji matuhata tay dehon sangap diguarna mangedehon nunga juppa muse ari pestai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na manoppa langit dohot tanoon. Amin. Patugijang matohang muna hamu ali ak kaharbangan, patugijang mahamu ali ak kapitu siyan narubi, asa bongot raja ni hamuliaw, ise ulaning raja ni hamuliaw ni, ima Jehovah nagugu jala ulubalang, Jehovah ulubalang di hamusu. Patugijang matohang muna hamu ali ak kaharbangan, jala patugijang mahamu ali ak kapitu siyan narubi, asa bongot raja ni hamuliaw ni, ise ulaning ibana raja ni hamuliaw ni, ima Jehovah Zebaot, ibana do raja ni hamuliaw ni. Haleluya, martangi yang mahita. Alia manami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem. Sa pinuji magwarmu na badiay, ala naong ditikir ho hami bangsong, ditogu-togu hodo hami siyan haholongon tuhatiuron, jala di padumu hodo hami naholang hian siako gabe saur museng dohotto, gok halalas ni rohado hami alani, marpungu hami nuaing akkar wasmu, na adong dihuriam hakabipi harapat jayaon, patuduhon hamu leateon ni rohan nami, ala pakkokok murihami, say jalo mangulu, nang pakkubosyon nami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Amen.
Matangi homahatani debata turbuk epistel di pesta Natal na paduahon sadarion tarsurat di Yesaya bidu 23 dibuhay sian ayat pitu tolhas sahatu ayat 14 tajaha mamarsika soren. Sai barita honok kudo akka dengan bahasa ni Jehovah, akka puji-pujian ni Jehovah. Ai ido natama marningot sudi na binahin ni Jehovah tu kita. Dohot ala di gudang ni dengan di basana tu pinopar ni Israel. Na binahin na tu nasida obar tu akka asini rohana dohot tu gudang ni dengan ni basana. Andina do tongondo bangsoku do nasida anak akana soolo pauto tohon jadi do songoni ibana masih palua nasida Binasa hagugutan nasida dohot ibana targugu jala suruan mi buhinay paluahon nasida sian holong ni rohana dohot sian pangolanina ibana paluahon nasida jala dihidda nasida jala dioppa ganupari sian narubi dope alai manguturi do anggo nasida jala diarsangki todina nabadiai ibaheni marbalik ibana gabehus nasida jala ibana sendiri berkorang dongkak nasida alai saya totong do anggo ibana marningot di bangsona wujuding ulun ni si Musa diak ka arina rugi alai anggo naong didok nasida di dia do ibana naong mabuan nasida nakok siya laut rap dohot parmahan ni perduan di biru-biruna di dia ibana namasagi hotot dina nabadiai tutonga-tonga nasida ise ibana nama nogu si Musa marhite siang tangan amyona naung patolak aek mejolo nasida lau mambayang dari tanah saleleng goyang ibana na manugu nasida mamulus akka pusat songon hoda di adaran dangdung tertuk-tuk songon pinahan natua tudura ditongkihon tondini Jehovah nasida tuhasuna songon ipe ditongkihon hau bangsong asa mambayan guarmu marmulia ido sahatna mertua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa amin.
Marede hita sebuke de nomor 56 ayat sada ditiki marede Roma tujolo liturgi na parjolo. Marede mahita. Debata do mula ni nasa na adong jala ibana napuna sa luhutna. Nuaing bigyot tama songod dia panidangyon ni Bibelta taringot tu panopaon dohot pangaramotyon na di nasa na adong. Tabigima liturgi na parjulo. Johannes sada ayat sada tutolu. Dimulanai nungadong ngatai. Jala sahor tu debata dimulanai. Jala debata do hatai. Iman na sahor tu debata dimulanai. Saluhut na imar hitis ianatai do. Kumbahin na menjadi jala dangadong nanggo sada nong jadi na somar hitis iani. Yohanes sada ayat 4:1-5. Di bagasan hatai do hangguluan laos hangguluan do panondangi hajal maon namar sinodang do panondangi di bagasan na holom alai dang dijakon na holomi. Sada Musa sada ayat sada sampai tolu. Dimulani mulana ditompa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holong di atas lungi. Dungi mangareak-reak ma tondini debata di atas ni angka aek. Dungi makuling ma debata. Nina jadi maho na tiur, jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4-5. Nunga dengan na tiuri di ida debata. Jadi di bahan debata ma pasirangan di na tiur sena olom. Dungi di goar debata ma na tiuri arian kuar ni na holomi borngin. Dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 26 sahat 27. Dungi makuling muse ma debata toloema tatompa majolma. Tumiu rupanta tudostu pangalohanta asa dirajai deke akan di laut. Dohot bidong akan amar tonga-tonga langit. Dohot aka dorbiaro di sandok tanon nang sude gulok-gulok. Akan menjiri di atas tanon. Jadi ditompa debata majolmai tumiu rupana di tiruan debata lau menompa ibana bahwa dohot boru-boru nasida ditompa. Sada Musa sada ayat 20 walu 1:20 sia. Dungi di pasu-pasu debata manasida, nina debata matunasida. Marpino pari mahamu asa sopar hamu. Jala gohi hamu sandok tu tanoon, jala patuduk hamu. Jala rajai hamu deke akan di laut, dohot pidong akan amar tonga-tonga langit, rodi sude binatang. Akan amar jirir di atas tanoon. Dungi nina debata ma, but botima.
Nunga uleho tuhamu nasa suan-suanan na marpabuheon boni di sandok tanoon. Rodi sude hau akka na marpabue siswanon. Bahen panganon muna mai. Kolose sada ayat 10 onom. Ai marhite sian ibana do ditopa saluhutna. Na di banua gijang dohot na di tanaon. Na tarida dohot na so taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gomgoman, aka parhuasoon. Saluhutna ido ditopa parhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana. Yesaya 40 ayat 26. Manai lima matamuna dopak ginjang jala idamu tung isema nama nopa akai tung isema parwar parangana sida marbilangan ibana tahe manjau luhut nai di goar nabe marguru tu hinagodang ni gogona jala ibana do nasun hinagogo dang tagamon lilis nanggo sada. Hari dihita siap buka di nomor 500 siap 22 ayat 1. Waso panopau ni debata dada terdudu jolma jala dada tu pikiran ni jolma lahu mengatusi saluhut panopau ni debata alai ala hagiot ni jolmai gabi madabu mai bana tu bagasad dosa atau tapayudi hutma barita hadadabu ni jolmai tu bagasan dosa oma liturgi napaduahon. Sada Musa tolu ayat sada dohot 2. Alai ulok dona bisuk sianasana manggumi ti ladang. Aka najina dihon ni debata Jahoba. Jadi didok mamandok boru-borui atehe tongon do didok debata. Naso jadi panganon muna sian saluhut hau aka nadiporakon. Dungi inina boru-borui mamandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbue ini hau akan nadiporakon. Sada Musa tolu ayat tolu 1-4. Ale anggosian parbue ni ahuna di parsitongan ni parloki dodok debatado unang pangan musian siani jala unang jamu hamu asa unang mate hamu dungmi nuna uloki mamanduk boru-borui atutu hamu mate. Sada Musa tolu ayat onom 1 pitu. Dungi sadipat notnoti boru-borui marpabue nihawi dibahen denggana panganon jalapia matana marnida jala tau manunggu rohatu hapistaran hawi. Jadi diputikon sian parbue nai jala dipangan dilehon ma dohot tu sinodukna siani gabe dipangan. Dungi tonggor mata nasida na 2 di botomana marsa saya mara nasida gabe disomoti mabulungi hawarad bahen sabuk nasida. Sada Musa tolu ayat 20 tolu 1-24.
Jadi dipabali di bata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diulat tano pambuatanai. Jadi dilele masih adami jala di pahon angka kerubim tuangkan habisarani. Porlak Eden ini marpodang si dua baba marjibur-jimbur. Asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Roma Sada ayat 20 20 Sada. Aida potaridado pangalahon di debatana bunihian timbangon di roha. Sian aka pambayanani debata dina tinopanai hasianganon. Ima hagogona dohot hadebatawana nama notongi. Asa unang adong sidalian nasida. Ay atik pe di boto nasida debata. Dang dipasangap ibana songon natama di debata. Jaladang dipuji gabe dipaoto-oto aka pikirana do nasida. Jala mangholom ma rohana sida naso mengerti. Roba tolu ayat 20 tolu. Aida ngadong imbarni tung salut do nasida mardosa jaladang dapot pujioni debata nasida. Jadi dung manjakop sakap-sakap di rohai di tubuh madosa. Alai dunggok dosai di tubuh mahamateam. Joko busada ayat 15. Pasal 50 sada ayat pitu. Tongon do di bagasan hajahaton do au tubuh, jala di bagasan dosa dijakon da inangau. Amin. Nakpe mangulu jelmai di bagasa dosa, alai hotdo holong ni debata tu jelma pardosai. Begiot tama asini roha dohot baga-baga ni debata tu jelma pardosai. Dungi sero mahamu asa mardabu-dabu hita Nina Jehovah tungsura rara dosamuna songon abit bunga dab-dab botar do bahenokku songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas domse. Jesaya sada ayat 10 sia. Moloringgas hamu tumangihon dohot mangihuton, say panganon muna doh hinadenggan ni gogo ni tanoi. Jesaya sia ayat sada. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Bisardo sada panondang di akka na mangingani, tano linggoman ni hamatean. Jesaya ono pulusada ayat 10. Maras ni rohasi tutu do au di bagasan Jehovah, marolop-olop do tondiku di bagasan di bataku. Aindunga disolukon tuau aka ulos hatuaon, baju hati goran di hohoson tuau, songon pangoli na marbulang-bulang na mangarodoti hamalimon jala songon orwan naong hinohosan. Pesalmen 100 ayat 2 1 4. Puji ma Jehovah alitodiko yala unang tuhalupahon dengan ibasana sudena ibana do manesa do sam sudena ibana do pamalum akasahitmu sudena ibana palohon ngulum sian akahamaguan ibana matupalhon
tuho dengan dibasa dohot asini rohana. Pesalmen 103 ayat 8 sahat rodi ayat 10. Para siroha jala pardenggan basado Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang totong ibana manorui jala dang tong gotos rohana saleleng nilelengna. Dang dibahet tuhita hobar tuaka dosata jaladang dibaloson tuhita hobar tuaka hajahatota. Pesalmen 103 ayat 11 sampai 12. Ai songono do daoni langit siantano ondot gogoni asini rohana di akan nama kabiari ibana songo daoni habicara sian hasudutan di padau ibana dosia kita aka pangalosiatai. Pesalmen 103 ayat 10 sahat rodi 10 opat. Songon asini ama-ama tuaka anakna, asini rohani Jahoba, diaka nama kabiari ibana. Ai diboto ibana do topata, diingot do orbuk hita. Tikion pinasahat ma tu kor seksi parupuan.
Mari dihita siap buku di nomor 57 ayat 1 1 2. Dang lomo rohani debata di hamamate niaka na niasianna ido bahe dilehon ibana haluau tujol mai tabigima panidangyonna di liturgion. Mika 5 ayat 1. Alai yang koho alai Bethlehem Efrata mamet betudoho nian anggo tungpola jujuron tuakahu tamar ribu-ribu di Juda. Hapesian hodo haroroan ni nagabe pangkonggomi di Israel. Jala akka haroroanna sian nahinan sian akka ari narobi saliling-lilingna. Psalmen 110 alu ayat 24 1 25. Ariodo najinadihon ni Jahoba marolopolo dalam marlas ni roha mahita disi. Ia le Jahoba say manupak maho ia le Jahoba say homa mabahi majadi. Psalmen 110 ayat 20 1 Horo de bataku jadi horo pujiokku. Ale de bataku say horo patimbulokku. Madok maule ate mahamu di Jahoba ay pardengga basa do imana. Ay rodu saliling na do asini rohanai. Psalmen 110 ayat 1 dan 2. Mertua mahalak akan na daulat marpangalaho akan marpangalahon patik ni Jahoba. Mertua mahalak akan na mangaredoti akka panidongin nonai akan na manglulu ibana sian nasaroha. Jesaya sia ayat 5 tuono. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso. Dilewat tuita sada anak pape tua barana do sugut harajaun jala bahenonna goarna si partahi halongangan si ulu balang ni dibata ama saleling-lelengna raja ni hadameon bahen hagagadda ni harajao dohot hadameon naso marujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaun nai pahoto dohot patoguhon marhite-hite patik dohot hati gorang olak nyon rodi saleling nilelingna hamuruhon ni Jahoba seba patupahon songoni. Psalmen 24 ayat 7 rodiwalu. Patugijang hamuma tohang muna hamu alek ke harbangan. Patugijang mahamu aliak kapitu sian narobi asabongot raja di hamuliaon ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jahoba nagogo jala ulubalang Jahoba ulubalang di hamusuon. Psalmen 24 ayat sia rodi 10. Patugijang matohangmu hamu aliak kaharbangan jala patugijang mahamu
ali akapitu sian narobi asa bongot raja ni hamuliauni. Isa ulani ibana raja ni hamuliauni imas Jehovah Sebaot ibana do raja ni hamuliauni. Sakaria sia ayasia Maria iya situ tu maho ale borusion marolopolong maho ale boru Jerusalem idama naro marajam tumawat ho partigor ibana jala parsimona na serep dorohana jala parsiyudul di halode dot di anak ni halode inaina. Amen. Tikyon nileho matiki di puji-pujian sian remaja na poso bulung ni huriata. Mari dehita siap buka di nomor 557. Dong
Tau do baga-baga taringot tu haroroni si baluai. Ditatap tu hatta do pardangolan di portibion. Dang dipasob bujol mai gabi hatuban ni dosa dohot hamatiang. Disuruh do anakna nasasadai tubuh sian sada buru-buru. Patangi homa liturgi napalimahon. Dungi Roma ujui paretta sian Kaisar Augustus iko suraton nasa jolma di gom-gomanna pamilangan parjulu mai uju di gom-gomi si Quirinius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret nakot tulua Judea tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem ala sia poparan jala marga ni si Daud do ibana pasurat to dirina rak dohot si Maria oroan nei naong gabi-gabian jadi dina disina sida gokma ari ni hanguluanna. Di tubuhan ma anak buah bajuna, di borhos ma, ipiakon ma tu bagasan panggagatan, alas wadong inganan na asing di parmian nasida. Jadi adong mamarborngin di ladang na di sini. Akaparmahan, mangingani pinahan nasida, didapoton sada suru-suruan ma nasida. Jalamar sinondang masangap ni Tuhan ni humalyang nasida. Gabe mabiar situ tuma alai di dok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang lo hubuan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoi ai naung tubuh do dihamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani onma partinyan dan dihamu poso-poso do dapotan muna na binorhos peak di panggagatan topuma adong dongani suru-suruani torop aka parangan parbunua gijang dipuji nasida do debata mandok hasangapo ma di debata gijang dame di tanoon diaka jolma halomoan nai. Jala dinalahui aka suruh-suruani sian nasi dan dopak ginjang masih pandohan ma aka parmahani beta mahita tu Bethlehem taide ma nama sawon na pinabotohon ni Tuhani tu hita jadi hatop ma nasi dalaho tu si gai baju pangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani asa dung di ida di baritahon nasi dan ma boa-boa naung di beratahon tu nasida taringok tu dak danahi. Jadi sude nau begesa longang bedo siala na hinatahon ni akaparmahani tu nasida. Ia si Maria dipeop do hatai sudena jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Mula doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani i sasude nabineke jala nani ida nasida songon naung dihatahon itu nasida jadi dung dapot ari pawaluhon i asa tarsunat ibana gabe dibahen magwarna Yesus naung digoar par disurgoi hian andorang so di bortiad dope. Dada aube na mangului nuaing. Kristus do mangulu di bagasan au. Ia mangulu pe au nuaing di bagasan daging. Mangulu marhite-hite hapor seaon di anak ni debata. Nama kolongi au jala mangalehon dirina humokop pau.
Kion pinasahat ma kur gabungan ama ina. Diudutima korsian ama huria.
Nunga ro tuhata manopot bangsona jalama buan haluaun. Idunata pestahod di Bornginon. Alai haholo mo dojojot makukupi tanoon. Jalalam tujorbu nado pangelan isi bolisi mangihoti torop jolma. Disegai do toddi haporseaon dohot pakirimon sogut. Tunggodong do tutu ale Tuhan, parukilo na hubolos nami, topot matutu sandok ngolunami asa sumuang lasni rohanami. Lam godak peak kaparukilo namasa di tonga-tonga ni ngoluon, torop akan pesimis di sihirimon, torop akan pogos di partodion, torop na mangadopi pardangolan na maragam nang songoni di rumah tangga. Alai ingot ma, alani do bay na tuat Yesus siap banuagijang sorang tupor tibion. Asa disodange sandok ngelutta, atong songo dia per rumang ni parngoluon na niado pamunuaeng, diarsak mananglas ni roha, sayukap matoktong roham, asa sorang ibana di bagasan ngolum holan singer mangedehon. Diri kimarede majuma tuaka amanami nanami na pagala kolili perjolo perjamita na berdohon dion dunia na batuluho mewakili lansia na mangihut magwali ama na mangihut mewakili Ina, na mangihut mewakili Rena, na mangihut mewakili Gesem. Maju.
Laos Rip Mahita Jongjong. Nung ngagalak belilin di tonga-tongata, imahataridan ni panodangi, jakon ma sodang nasia tuhata. Lasma Rohamad Jalo, laos taide homma hatutubunai sonang ni bornginai. Dorak suta bigi berita nauli di pesta Natal na padua honon. Maret di hitahu papungu pilihan sada adohot sada bimaret di mahita. Yesus
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramotia ka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita saluhutna. Hatani debata jamita di pesta Natal. Tongani kuriata di Bornginon. Sadario nimasian Titus 2 ayat 10 sada rodi 15. Jumolo mahujaha di hata batak. Ainunga tarida asini rohani debata sibahen haluau ni saluhut jolma. Diajari dohita asata suada hon rohana sodaulat rodiaka hisap-hisap tanoon. Asata parangehon hatomanon hati goran dohot hadaulaton tagad dihasianganon. Laos diajari dohita paimaimahon hatuaon natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai dohot Kristus Yesus si paluai. Adilehot dodirina humokopita asa ditobus sita sian nasa hajahaton asa urason na didirina bangso naung ibana na punasa naolo maka padoton aka ulaon nadinggan imahatahon paingoton jala ajar hosian nasa gomos ni roham unang maadong namarhuni roha midaho. Dalam bahasa Indonesia akan dibacakan anak kita sekolah minggu Tio Natania Borumar Paung. Berdiri ya. Karena kasih Allah akan dunia karena kasih karunia Allah yang menyelamatkan semua manusia sudah nyata. Ia mendidik kita supaya kita meninggalkan kefasikan dan keinginan-inginan duniawi, dan supaya kita hidup bijaksana, adil, dan beribadah di dalam dunia sekarang ini. Dengan menantikan penggenapan pengharapan kita yang penuh bahagia dan penyataan kemuliaan Allah yang maha besar dan juru selamat kita Yesus Kristus, yang telah menyerahkan dirinya bagi kita untuk membebaskan kita dari segala kejahatan dan untuk menguduskan kita bagi dirinya suatu umat kepunyaannya sendiri yang rajin berbuat baik. Beritakanlah semuanya itu, nasihatilah dan yakinkanlah orang dengan segala kewibawaanmu. Janganlah ada orang yang menganggap engkau rendah. Iya, terima kasih. Siapa penebus umat manusia dari dosa? Iya, pandai. Bicara soal penebus, biasanya kata penebus, tebusan, itu di mana kita dengar? Ah, sudah ditebus barangnya kembali. Di mana? Pajak gadai. Dan memang kita ini adalah orang-orang yang sudah tergadai. Coba kita bayangkan, sesuatu ada barang, karena kita butuh duit. Kita butuh misalnya puluhan juta atau ratusan juta. Kemudian kita gadaikan mobil. Sampai tanggal yang ditentukan, batas yang ditentukan, kita tidak punya uang, tidak ada apa-apa untuk kita tebus. Bunganya beranak. Anak bunganya ini beranak lagi, sampai sekian lama tidak bisa ditebus, bisa mobil semakin hancur, utang semakin banyak, dan tidak bisa ditebus. Kita manusia sudah tergadai sebelum Yesus Kristus datang. Tergadai di mana? Oleh siapa? Tergadai dalam dosa, tergadai di dalam kematian,
Karena tidak bisa lagi manusia menebus dengan usaha, dengan kekuatannya, maka manusia itu harus mati. Sama seperti seseorang yang menggadaikan barangnya, tidak bisa ditebus lagi sampai tiba masanya, ditunggu, malah semakin menumpuk utang. Maka yang digadaikan itu tidak lagi menjadi milik kita, tetapi milik kepada orang, kepada siapa kita gadaikan. Manusia sudah tergadai sejak Adam dan Hawa jatuh ke dalam dosa. Jatuh dalam digadai, dalam genggaman iblis. Apa yang bisa menebus harus ditebus. Karena kalau tidak ditebus, manusia itu tidak bisa bebas. Upahnya adalah maut, kematian. Menebusnya dengan membujuk rayu iblis supaya melepaskan, tidak. Membujuknya atau menebus dengan melakukan perbuatan baik, tidak juga. Terus bagaimana? Sementara harus ditebus, usaha manusia sudah gagal. Tidak bisa lagi, satu-satunya cara menebus adalah dengan Allah sendiri yang turun menjadi manusia. Menebus dengan darahnya yang kudus. Sehingga manusia bebas. Ditebus dari dosa, ditebus dari lumpur kejahatan. Sebagaimana dikatakan di dalam Nats Titus ini mengingatkan kita. Anak-anak kami sekolah minggu tahu ya. Saya nggak tahu, Amang tidak tahu bahasa Indonesianya si pasing. Capung tahu? Kenal capung? Capung. Warnanya apa? Orange ada, apa lagi? Hijau, merah. Indah kan? Cantik kan? Dia tinggal di mana atau terbang di mana saja sukanya. Di bunga yang harum-harum. Tetapi tahukah kalian sebelum jadi capung apa namanya? Ya? Ulat. Oh ya, mungkin sejenis itu ya. Alai di hata-bata si pasing. Mulu di boto hamu hata Indonesia ni apa? Saya dulu dunia nah ado hata Indonesia pasti adonggo naso boto deh. Si pasing kita katakanlah dulu namanya si pasing. Hidupnya di comberan, di tempat yang bau, di parit yang busuk. Makanannya juga dari situ. Tetapi dia mengalami metamorfose, perubahan bentuk. Dan dia berubah, yang tadinya si pasing ini menjijikkan. Siapa ada anak-anak mau pegang si pasing itu? Tidak ada, jijik. Tetapi dia mengalami perubahan, yang tadinya di lumpur, di parit berbau, dia berubah. Bukan hanya berubah bentuk, tetapi berubah juga karakter, kelakuannya. Yang tadinya dia suka makan yang kotor-kotor, yang berbau, yang menjijikkan, sekarang tidak. Sudah warnanya, bentuknya indah. Dia tidak lagi di comberan, tetapi dia terbang dengan sayapnya yang indah. Dan dia suka, kalau dulu yang bau, sekarang yang harum, yang wangi, bunga-bungaan. Anak-anak juga senang. Amang juga ketika anak-anak beda ya masa sekarang ya. Dulu gak ada hiburan. Jadi buat plastik apa itu? Buat galah kayu panjang nangkap capung ini. Dan juga kupu-kupu. Kupu-kupu juga sama, indah bukan? Cantik kan? Warnanya apa? Warna-warni. Tapi sebelum jadi kupu-kupu apa dia? Ulat. Mau pegang ulat? Tidak, kenapa? Jijai ya. Siapa sih yang mau geli? Tapi begitulah kita dulu.
Kalau Kristus tidak datang memang menjijikkan, bau. Mati, ditebus, tidak bisa. Hidupnya seperti di comberan itu. Upahnya maut, kematian. Tetapi syukur puji Tuhan. Kita bisa, orang tua kita bisa cantik-cantik pakai jas, pakai kebaya, baju kita cantik, indah. Itu karena Tuhan yang menebus. Supaya tahu, nah poso bulungan anak-anak kami, saya tidak malu menyaksikan itu. Baca sejarah nenek moyang kita orang Batak, ketika ada 2 orang, ini Pak Guru Malua, mantan anak saya Pak Guru Malua pasti ingat, siapa itu Boru Sinaga yang dibunuh mati di Lobu Pining. 2 orang penginjil Boru Situmeang, lupa ya, siapa? Pendeta? Kok lupa? Yang mati dibunuh di Lobu Pining? Kok teman-temannya dilihat? Udah lupa? Carol pasti tahu. Sana Carol. Iya, siapa? Carol? Siapa? Ayo, baru si jabat. Ya. Situmeang Amang. Siapa? Situmeang Amang. Carol Situmeang, iya. Siapa namanya? Pendeta, kalau nggak salah pendeta. Ada 2 orang itu. Marga. Ya, 2 orang yang dibunuh di Lobu Pining. Orang Batak. Iya, bukan orang Barat. Yang membunuh orang Batak. Pendeta Henry Liman Samuel Munson. Jangan lupa ya, itu tahun 1834, 2 orang penginjil, pendeta dibunuh. Bukan hanya dibunuh saja, dagingnya dimakan. Memang seram ya, seram. Tapi itu dulu, sebelum Kristen. Yang baik-baik datang, mau memberitakan Injil, datang, mau berbuat baik, mau membagi berkat, datang. Tetapi dulu masih dalam kegelapan. Nenek moyang kita masih dalam kegelapan. Manusia-manusia di onan pekan, pajak ya, dijual seperti menjual ayam atau B2. Berapa seekor B2 ditawar? Kalau sekarang 1 juta, nggak bisa 800.000 begitu. Manusia juga begitu diperdagangkan. Itu memang di masa orang Batak kelam. Tidak perlu malu. Tapi sekarang menjadi satu kemenangan sukacita. Kalau dulu satu kampung ini dengan kampung yang satu lagi suka bermusuhan perang. Hanya karena masalah kecil bisa perang. No mention. Makanya disebut opwi ketika dia mendamaikan. Ada perang antara marga yang satu dengan marga yang lain, kampung yang satu dengan kampung yang lain. Dia damaikan dengan wibawa dari sorga. Dan diangkat. Disebut gelar opwi. Itu dulu. Tetapi sekarang lihat, kalau dulu suka perang, tidak ada harga. Tetapi orang Batak sekarang di mana-mana ada. Di luar negeri di mana-mana ada. Bukan hanya di Jerman, di Amerika, di mana-mana ada, di Indonesia ini di mana-mana ada, sampai ke pelosok paling dalam di Sulawesi. Kami sama Enang dulu pernah ke Toraja, masuk ke dalam lagi. Nggak nyangka ada orang Batak, karena mau diajak semacam apalah, melihat pemandangan di Toraja jauh lagi. Ternyata di sana ada orang Batak juga. Di luar negeri juga begitu. Mulai dari
jenderal di sini ada, pengusaha di luar negeri ada, sampai tukang parkir ada, semua jabatan ada. Itu karena Injil. Apapun profesi, tidak masalah. Mau jadi supir angkot, tidak masalah. Tetapi bagaimana membagi karya yang baik? Sebagai supir angkot kah? Sebagai par 33 kah? Yang jualan maksudnya pedagang? Guru kah? Atau pengusaha-pengusaha dimanapun di bidangnya, sah-sah saja. Mau jadi tukang parkir, sah-sah saja, tetapi jadilah teladan. Itu yang diminta dalam nats ini. Karena sudah ditebus dari kegelapan, dari kejahatan oleh darahnya yang mahal, Yesus yang lahir di kandang domba, supaya setiap orang Kristen, apapun profesinya, ini harus saya tekankan. Dan kalau lebih banyak khotbah ini sama sekolah minggu sama Naposo, kalau orang tua kita ini, bapak opung, biarpun gaor, ribut gereja atau apa, tidak mungkin lari lagi dari Tuhan Yesus penebus. Bagaimana dengan kalian? Ujian akan semakin berat. Sadarkah sudah ditebus? Kita rayakan. Pernah lihat anak lahir dirayakan, biasa, ulang tahun biasa, tetapi tidak ada maknanya. Itu hanya gemerlapan ketika merayakan ulang tahun teman. Natania Desember lahir ya, bukan Natalia di sini yang Desember lahir ya. Biasa merayakan ulang tahun teman atau siapa saja. Tetapi itu beda dengan kelahiran Yesus. Ingat, camkan itu. Seperti lilin ini. Simbol di mana Yesus semakin pengorbanannya yang luar biasa. Supaya kita beroleh terang. Supaya kita beroleh sukacita surgawi. Kita sudah menjadi anak-anak Tuhan yang ditebus. Maka berlakulah seperti anak-anak terang. Seperti kupu-kupu itu, indah dipandang, sedap, tidak menjijikkan. Tetapi kalau kembali kupu-kupu itu seperti ulat, harusnya tidak bisa lagi. Tetapi banyak orang Kristen yang sudah ditebus, hidupnya jauh daripada apa yang disebut anak Tuhan. Hidup lagi di comberan, hidup lagi dengan melakukan kejahatan, hidup lagi dengan membenci sesama, melawan orang tuanya, membuli temannya, memfitnah dan lain-lain. Percuma ditebus. Kita sudah ditebus. Maka jadilah lilin-lilin kecil dimanapun kita berada. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Di pesta Natal napa dua honon rapami mamestahon hatutu bumi. Sudah horong sian sekolah minggu remaja Naposo sahat rodi lansia. Maka lason naung ditobus sohami. Sian dosa hamatian. Sian hajahaton haholomo nasagabe tuhanguluak kami. Jala makanguluhon sodang naung binuamu. Asa gabi panodang nang hami marhite pakatayon marhite ngulu nami siganu pari manangahape profesi nami ido di halomohoroham. Asa gabi pasu-pasu tada naung ditobus muhami marhite harorom tupor tibion. Atong mamasu-masu maho disude ruas ni huriam apuli makana marsa na dangol akana somarama somarina akana mabalu salehon gogo doho las ni roha asima roha male Tuhan jalo matang yang persobau nami mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon buah-buah sunggul-sunggul dihita anodung tatutup ibadah Natalon. Selesai ibadah adong dope acara,
Parjolo ditikioma pasahatota akasi palas roha. Hobar tu naung ditik-tikon, tuaka inanami nama balu, tuaka ketua-ketua seksi tu parhalado, songoni di patu pahuriata do snack ala kadarnya, alani unang manigor mulak kita anondung sipul ibadahon. Marede mahita. Oh
Ale de batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan doho na saulibasa na moliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaku parhasia kami pilihanon. Patibulhon harajomu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia magwar musero maharajaum saya saut melomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesanami di dosa idongan namar dosa tuhami unak kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor honma damena tutodim. Atas nama Sude Parhaladoni Huriata Pasahaton Tuhita Saluhuna, selamat Hari Natal. Ala adong dope acara dihita, unang pitor mulak, adong do snack ringan di patupa Huriata, songoni dohot sian, adong kopi Good Day sian perusahaan Good Day kelas ni rohana sida. Mau lihat mak nuaing buana oh ya. Jadi akka manginang sambil masih jalangat kita una pola gaor asa hatop ulota akka na badalatos nek mardalam ma nuaing pinasaha ma kata sambutan sian dewan diakoniata lahos pasahaton akka si palas ni roha di tonga-tonga ni ulaw tapi nasa matik itu amang situa TN sinaga. Shalom. Shalom. Oras madita salutna. Madok moleate ta tutuata patinggan basai.
Di siala asido olongna nasa totong mangaramoti ita sa ditikion. Boy ita marpungo. Dinalau mamuji pasangapon guarni tuata. Ima di perayaan Natal na paduahon. Jadi siak kami parhalado tong ma dohonon nami tu sudi akaruasta. Selamat hari Natal ma di ita salutna. Jadi disude ruas nami dison rodo hami sian diakoni sosial ni Huriata AKBP Harapan Jaya ima nalau pasaton si palas roa tuaka ruasta di bagasan lasni roa do amang inang Huriata lau pasaton si palas roaon ima tuaka namad dapot suang songonima balganian roanami mabegi lasma roani ruasta namad dapot songonata na tua-tua namad dok si titik ma si gopa golang-golang pangarauna otik sosadia naboy tarpatupa sian Huriata saya lasma roata salutna. Jadi mangida patikian doho inganan halana na mendapot si palas roa torokna 180 alak. Jadi marpangidua kami siat jolohon molotung pe aka perwakilan naro tu jolohon lasma roata salutna. Jadi di pangido kami ma napat jolo ima inang sintua Embor Sirait selaku Dewan Koinonia nalau majalo si palas roa tu guru sikola minggu godangna 10 alak tu ketua seksi ama seharapan jaya tu ketua seksi lansia tu ketua seksi Paropuan seharapan jaya, tu ketua seksi remaja Naposo Bulung, tu ketua seksi sekolah minggu, dot tu guru kot godangna onom alak. Jadi di pangido kami tu si inang situa boru Embor Sirait. Jadi Mardos Niroa ita selain inang sintua Embor Sirait selaku Dewan Koinonia dipangido kami tuaka ketua-ketua seksi napat jolo ketua seksi ama seharapan jaya Amang R. Simanjuntak asaroma tu ita tu jolo namang da mo akagorna di jowami asaroma tu jolon jala ditiki mabagi konsumsi boy maita tabageleng polume suara tabe namangiut tu ketua seksi lansia ima amang sintua PB Manulang Roma 7 namang tu ketua seksi Paropuan seharapan jaya ima Nyonya Situmorang Inang Boru Manalu alamana mas dalat dotiki asaroma ita langsung 7 tu ketua seksi remaja dan Naposo Bulung kami minta Masmur Siotang. Tu ketua seksi sekolah minggu ima Nyonya Sintua TN Sinaga Boru Butar-Butar. Amang Simanjuntak adong, Amang R Simanjuntak. Nama wakili mah, nama wakili sian Amang Manalu manang seksi hama seharapan jaya asaroma 7 nama wakili siapa Amang Manalu nama ngiut
Di Jawa kami ima amang sintua M Situmorang selaku Dewan Maturia. Nalau majalo si Palasroa asatan non tu tim musik dohot multimedia godangna 50 sia alak amang sintua M Situmorang. Amang situa M Situmorang adong do. Jo. Adong doan dong di mana? Namangiut tapaima aroroni amang situa M Situmorang di jo kami mati julon ima ketua seksi jending Nyonya Sirait Inang Buru Marbun. Namangiut di jo kami tujoloon ima ketua seksi musik dan multimedia Amang N Utagalung. Namangiut perwakilan mon ima asatan na anon tu akka ina nama balu dohot tu amang padita dot amang situa naung purna bakti manang pensiun. Ina nama balu diwakili parhalado wilayah torok nama jalo 70 alak. Amang pendeta do situa na pensiun nama jalo torokna 10 alak. Di Jawa kami dongan parhalado sian ganup wilayah nama wakili ma. Napat jolo sian wilayah Galilea. Amang situa M Sitompul adong donakin wida. Amang situa M Sitompul mewakili wilayah Galilea. Namangiut di jo kami ma parhalado sian wilayah Judea. Tes. Namangiut di jo kami ma parhalado sian wilayah Sion. Sian wilayah Sion. Namangiut di jo kami ma parhalado sian wilayah Yerusalem. Namangiut parhalado mewakili sian wilayah Kanaan, wilayah Zaitun, wilayah Bethlehem, wilayah Nazaret, dohot wilayah Efrata. Molo wilayah Ermon gabe jala oras dan ngadong goatna di pasat sian wilayah Ermon. Namangiut anon manip sian hamima Dewan Diakonia asahatanna Ketua Seksi Sosial Amang Situa PH Tumanggor, Ketua Seksi Kesehatan Inang Dr. H. Buru Girsang, Ketua Seksi Pendidikan Ima Amang Situa J. Manulang, Ketua Seksi Kemasyarakatan Ima Amang Situa Bitang Siaturi. Songonima manginang akagoatna di jo kami mewakili parhalado wilayah suang songoni dewan-dewan dot aka ketua-ketua seksi. Patikianon dipangidok kami ma tu amang padita nami songon nalao pasaat parbue ni olongta ima aka si Palasroa.
Ya, dia manami nanami ala naung sidung do acara tak buah-buah madihita di hari 31 Desember patu-paut tado permingguan 2 hari masuk na perjolo pukul 4 sore 4 botari na pedua ho pukul 7 borngin asa ria mahitaro mamongoti bagas joro na pedua hon ala duk sidung dulu tangga bebe ta mulek siap bagas joro mulutung adong akka sampah ta tiup ta mulok kematu tempat sampah di luar asa ta urupiak kana bayas bagas jorong jala muluk susah do pe kopi bodo jalo sian perhalu ta dong kopi gudang di kantor sian PT Kopi Indonesia horas manita zalukna bae ma per musik ne selamat Natali